RSA re añára mubarokbad di, dóinnobad dir, Arkanor zominor bútore nizor peisore, siháráre luwaiyóre ze ekkán mehénot gorér. Yián. Ar RSO re dóinnobad zanaiyum ehón, kiyólla? RSO tó prai 250 óite 300 foijjonto fuain ostro sostro loi Arkanor saide góilla hoódde zinis yián gufone. Yiánolla dóinnobad zanai, tobe hono RSA hótom goríbolla goille ni, yián hoódde gile dóinnobad nai. E zinis héyal goríban diri onora. RSO re añára tuli loibar suzuk asé zatir muntu. Hoódde, Arkanor bútore goli Mog bagire goru fiça diyé de endilla bidiyo óite cúru gorí mozbut jong goijjé de, zuddó goijjé de, endilla proof in faa foribó. Hár loi, tao Mog bagir loi, RSA r loi no. RSA, RSA r saide táibo, zota zota ham ore gorí zaibo, Mog bagire target goríbo. RSA re añára mubarokbad di. Kiyá Mog Rohingyar ducmon. Buddhist government Rohingyar ducmon. Ar ARA r báiyaindóre beci mubarokbad dir, tara no forer, alhamdulillah. Ar 25 tarík, 1 mac, 2025 ot Arkanor zominor bútore ARA uggúa hamla goijjé bórpur. Yiánolla mubarokbad dir. Ar ere tara no forer de ARA r báiyain zon, biyagún zaate toratori Arkanor bútore góliyore ostro sostro átot loi, tara no fori foriyore zalem terrorist Mog bagire target gore de, endilla goriyore ekkán hóbora hóbor faile añára aró kúci óiyum. To Hamas ze ekkán, alhamdulillah, Hamasor mujahid zara, ítara fes no dahar, ek to nizor bútore riya aibo, fókor aibo, en buzíyore. Ar ek to hékmotor hélaf. Fura duniyar mujahid hodine sob somoi nizor fesore luwa. Tarar mujahid ol en bahadur de, ítara fesore dahái gore. Alhamdulillah. Hamas zara, ítarattú tahajjud o koza nai, fañs wokto nomaz o koza nai, telawot Kuran o koza nai. Ar Arkanor mujahid zara, alhamdulillah, itarao hoito Hamasor moto nomaz, dua, zikir, azkar, telawot Kuran, céc ratir handa nada, in asé folla. Biyagun asé folla huwa fore. Ei hísafe RSO r báiyain, ARA r báiyain, Mahazor báiyain, ARSA r báiyain, sairgán nam loi sair dhoilla gorí huwa fore, beggúnor ekkán nam loi huwa foittam, edin gal mara no foitto, edin hotá huwa no foitto social mediat. Te afsosor bicoy ki goijjum, añára to mili no fari. Ukhuwot edde muhabbot hoóde zinis yián añárar bútottu hári giyói. Yián óilde beci boro afsos. Ukhuwot muhabbot añára fec zoinna no, bukz adawoti ducmonir bazar ziyán gorom óiye, yiánoré hótom goróinna no. Ukhuwot edde muhabbotor bazar ziyán, yiánoré gorom gorón sa. To Allah pak onora tamam báiyaindóre bála rakók, millotolla ziyán faida óibo hotá yián hoiyum de. Hono ek fokke no taniyum hono somoi, yián kiyal rakiba. Kiyá yián ham óilde ijtimai ham, hoto ijtimai hoibar cesta goijjum, enferadi hoibar cesta no goijjum. To alhamdulillah, añárar báiyainde tara no foijje, beci kúci lager. Tobe lari suñra loiyóre Arkanor zominor bútore góliyóre, terrorist Mog bagire zodi durai firiyóre ere, istekamotor sóhit tákito, ei nojuwan un zatiyo beci cúkuriya goitto. Añára ehóno cúkuriya gorí. Báiyaindór cehara beci cúndor óiye, nurani óiye, alhamdulillah. Nurani yián nomaz duwai zikir azkaror harone óileyo alhamdulillah. Ar zodi hoó de no, ine ere háttu háliyo, bidiyor moidde cúndor gorí fare fesore. Alhamdulillah, ikká óileyo hono osubida nai, añárar mujahid zeén ene cúndor dahá za. Allah pak añárar báiyaindóre bála rakók ni. Ekka guccá no óiban deri onora, kiyá? Guccá no óiban. Jozbat, jozbat hoitte hotá etolla. Fori torur uore añárar báiyain. Arkanor ze mehénot ziyán soler, yiánor uore onora add óizo. Onorar ze rule system, alhamdulillah. Allah pak toufik douk. Ar ín goríbolla budget wagaira beca beci dorkar. Te ar hozorot ol hoito tarao zinis ín zotazoto mehénot gorer. ARSA ttu to mustokil budget asé. ARSA ttu mustokil budget asé. Fura duniyaittún ze háre tiañ foicá aiyér, alhamdulillah. Alhamdulillah, ARSA ttu budgetor obab nai, tobe budget e ham no óibo, aró budget diya foribo onorattú, fura duniyaittún. Ar ARA ttún budget zeddúr asé, hono rokom feçe fiçi. Allah pak báiyaindóre endilla muhaiya gorí douk tiañ foicá. ARA r motobor coksiyot ólore Allah subhanahu wa taala asmani bala, zomini bala ttú hefazot gorouk. Ar RSO r báiyain ehóno touba istigfar gorí zodi ekkán nek hamot hissá lodde óite gile, añára báiyain ókkol ore hañdot loiyum, matát loiyum, cuma diyum. Somosto zati añárar báiyaindóre cúkuriya goríbo. Onora mone goró né ki, honikor fokke, honikor birudde? Ín ijtimai ham, añárar hoiyek nojuwan asé de, beggúne miliyóre hoiyek, hoiyek zone hoi faribo de. Hotá no buzó? Mog bagir lak lak fous, Buddhist governmentor lokkó lokkó fous. Ar añárar Rohingya beggún sairó fañsó zeto asé beggún milai diyo. 20,000 nojuwan ónnan muckil asé. Te añí enferadi hotá keéngorí hoiyum? Hon gale hoiyum añí enferadi hotá? Osombob. Ar to hotá ijtimai hoó foribo de, faro goi, no faro goi, muhabbot goró goi, no goró goi, dhekka maro goi, mutki maro goi. Hotá enferadi hoile hoiyum, ijtimai hoó foribo, millotor faida. Tonzimor zun mujahid nam diye de báiyain asó. Mujahid buli hoi listik nam diye de báiyain asó, onorare hétab gorir. Faidat táiba mone gorí. Zeddúr sombob, nizor fes siyarare luwai raiba. Házaro imandar muttaki óiyo hoileyó Hamasor moto imandar muttaki tuáñra no. Házaro tuáñra imandar muttaki óiyo hoileyó Hamasor moto imandar muttaki tuáñra no. Tóile nizor fesore luwaiba sob somoi. Foriso do nai, mujahid, añí bahádur, na no goijjó, ibar buddara fókor aiyé bútore. Zoto faro gufone ebadot goró, nomaz, zikir, telawot, handa randa, céc ratiyar tahajjud. Ín eri no diya foribó, mujahid óiyo dóile. Fura duniyar mujahid ólore dekíle sogóttun faní aiyé, Allahu Akbar, keén amol. Ekkán riya aibó buli, fókor aibó buli, añáre sinibó, añí uggwá mujahid ói. Há? Añár cehara dekíbo. Eén hoi cehara luwai féla. Hamas az foijjonto onora só, fottekkán video Hamas, Abu Ubaidare só, no deiba. Wajá ki? Wajá óiye de atikka bútore fókor aite fare. Ekkán zodi riya aiyé, ekkán aijjó cúru. Yá, ere bohú hekmot asé. Bohú hekmot asé. Solafira gora foribó, dura foribó, tarfore diyére mat moidanot ham gora foribó, bibinno saide za foribó. Hono somoi abar fesore kúla rakí maincé no sine féla foribó. Toi endilla nizor wotonot, decot, baáre bibinno saide dura durir ham asé. Ehón onora fes tes deháiyore ziba uggwá ham, há, añí zodi yián hoói dóri yián aró bekufi óibo, aró golot óibo. Tái sairó uore hétab gorí dekí zará maniba bála, no maniba to hono osubida nai, onora rul moto onora soliba. Yián onorar bektigoto sadinota, yián tarár hostakkép keén goijjó. Iyáre ARSA, RSO, Mahaz. Onora hozorot ól zodi bektigoto sadinota tolai solot goitto gile, yián añára hoibar kissú nai. Tobe mujahid óiyo, mujahid óiyo, Hamasor moto mujahid to onora no. Hamas zodi nizor fesore luwaiyore zodi soli faro goitto gile, onorattu keéngori foriso di diyore sola forer? Nofsani háhec to acá gorí nai folla. Asé? Nai? Honna? Ó. Nai de, alhamdulillah. Nofsani háhec zaráttu no táke, ítara nizor fesore luwa duniyar muntu. Cúdu Allah, Allah, lillah, hamman Allah, Allah gore. Allaré razi kúci goríbolla gore. Toi baáze bái endilla hoiba de, toi tuáñra zatir muntu mato niki? En hoiba ya. No matir mani añára en foramorco hísabe ekkán galla manúic. Social mediat matite matite galla ói giyé hísabe ene kissú gal mari diyé, kissú mani faille maniba, no mani no faille no maniba, hono osubida nai. Allah pak añárar báindoré toufik douk. Goto hoyek din, zehón ek somoi dóro na. Toi RSO-r hodún báindor ek zagat dekí. Ar zehón códdo beci giyé, ítara honnot asé hóbor loi giyé, tarár hálot saibolla. Ar bibinno somoi, bibinno somoi endilla códdo beci añçi dó asé. Añí ar moto añçi di. Gattún bera no fore, biyanima manúic ekka berai terai añçi tañçi. Toi e muháiyam kempor hono ek saide saidde hálotore, Allahu Akbar. Un bóle mujahid. Cehárar nuraniyot hótom ói giyé nai. Kiyó sigaret hár, kiyó arek saide. Dóilla bodóilla hálot añí hoitam no sai. Nomaz duo nai, zikir azkar nai, telawot nai. Nek amalor dara hásé nai. Ene deile tuáñttu laibo de hono ailla tailla, ailla tailla hono. Toi RSO-r bái en hoit faro, toi abba cúarare dodde niki, yare runore no hoi, ARSA-r gunore no hoi. Añí añárar niki tuáñrare ki de hoi de, arek din ítarare de no hoiyum na. Ítarare hono ek somoi zodi ati killa añárar moidde dei felai de, hono ekkán de ítarare hoiyum. Ekkán buzó ze? Te añára zara ere social media mati ikká tikka tikka ikká añçi, ere uka añára onarare sini felai. Tóile buzá za de onarar mujahidgiri thík no. Onarar mujahidgiri thík no. Allah pak onarare toufik douk. Zinis inottún ehtiyat ó. Nize nize ehtiyat goró. Nizor feisore, ceharare luwai solo. Yián tokwa. Yián ki? Tokwa. Fura duniyar muntu aiyére ziyán ekkán bahaduri, nofsor háhec, nofsor kúci. Nofsor kúci goríbolla, samoyik kúci goró, osubida nai. Añára hoiddé faidalla. Rag goille ki goijjum? Rag goille to goríbar kissú nai. Añára hotá ijtimai hoi. Hayat, mout, rizik, doulot, izzot, somman beggín Allah pakor átot. Dei faro goi, no faro goi, muhabbot goró goi, no goró goi, gail do goi, mano goi, no mano goi, onarar uore. Iín onarar uore. Etollá tokwa hoó de yián beci boro zinis. Tokwa yián ottunot hótom ói zagói, ere nofsani dohól táile, nofsor dohól táile. Hotá buijjó né bái? Etollá nizor ceharare luwaiyóre zeddúr fare eddúr ham goró goi, ene bahadurir sáte nizor ceharagan loiyóre pec aiyór de, yián dara házaro hósara asé. Sob saite boro hósara óilde nizore nize kontrol gorí fariba ni, fohór no óiye endilla gorí. Nizore nize kontrol gorí fariba né, nizor nofs kúci no de endilla gorí, no fariba to no fariba, ham kiyólla goríba? Ó baf ól, murubbi ól, hocto fon no báiye, átor théngot dóri suma di di, maf sai, hocto no loi mone. Faida lab. Ere añárar hono goros nai. Millotor ham goríba hoddé no, asá zawa nai, solafira nai, át bazarot, Gerame gonze nizor zatire ere bibinno somoi bibinno dhoilla ham. Toi nizor face san show gorí felaile, tar agura sini dibi tuáñr iba falana, falana zarbi, falana zarbi. Ere bohut somoi tuáñre ducmoni goríbar suzuk óibo tohón. Goró, osubida ki? Face tec gorí goillé goró. Onore deile cúdu ador lab de no. Cúdu suma ditam mone hoó berai dóri guzori hadi. Akhlak, amal, kina buk zonai dilo. Fresh mon. Lillah, Allar waste ham gorer. Cúdu jonnotor acá, jahannamor dor. Cúdu jonnotor acá, jahannamor dor. Tará onora ode millatolla gorir, Arkanolla gorir, mukhlis buli hoir. Añárar kirdar, tarár kirdar, añárar hás ham, tarár hás ham. Akac ar fatal bebodán. Taráo kalma foijjé de musolman, añáraó kalma foijjé de musolman. Taráo kalma foijjé de musolman, añáraó kalma foijjé de musolman. Aij foijjonto hono ekkán di awaz no aiyé de Hamasor hono mujahide nizor millotore zulum goijjé. Aij foijjonto hono ekkán di awaz no aiyé de Talebane nizor millotore zulum goijjé. Afganor mujahid ól nizor millotore zulum goijjé. Tobe zota zoto faiba añárar Rohingyar mujahidin buli hoi ze somosto aza hazrat ól asé, hoito honigiyóre loite gep gorí felaiyé, noile hótom gorí felaiyé, noile obosta arek dhoilla gorí felaiyé, noile kidnap goijjé, mane ekkán ekkán, ekkán ekkán, ekkán ekkán. Etolla Allah pak onorare toufik douk. Ham ijtimai, hoto ijtimai. Ham zodi, Arkanor ham iyan zodi enferadi óito, hoto enferadi solto. Arkanor ham iyan jehetu ijtimai, etolla hoto ijtimai. Baf ól murubbi hazrat ól. Mumkin en hoi fariban solo goiya. RSO zindabad, ARSA zindabad, ARA zindabad, Mahaz zindabad, en hoi fariban gori, endilla gori bála óibo, har tonzimor hazrat ól. Mukhayyam kemfot hono dóronor kotó lagar no fan, ar nizor sáre tin hát bodire nize bano. Aindar jinis inore héyal goriba. Tamam bái, mani faille labot táiba, mani faille labot táiba. Ar biyadobittú gari háziri goriba. Hono tonzimot hono biyadob fuain no rakiba, ar hono biyadob fuain biyadob asé de óile, ahéri toba gori bála óiba. Murubbi óile biyadobi no goriba, boro zon óile biyadobi no goriba. Maa baf, egana gusti, ustad, ar endilla somazor, nizor millot, sob somoi nizore soro banai di soliba. Hosto fodde óile onora thengot suma di dim, afsus, hono osubida nai. Tana buzo, cobdo language honor moidde bodrotami asé. Cobdo language honor moidde fohor tokobbor asé. Te fohor tokobbor sára cobdo óile onora thengot suma di. Fohor tokobbor sára cobdo. Cobdo unot fohor nai. Orthat añí onora thengot tole, añí onora thengot tole. Allah pak onarare bála rakók. Ainda fottekkan hamore ehtiyat goriba. Arkanor zominor bútore sob bondi óibo. Biyagun ek óiyore zodi uggwá tonzim óita, beci kúci óito zati. Ta jehetu no farór, elazor cekol óile elazor moto gori óileyo, zar zar sáre tete goró, ek bái arek báiyore faille direct and direct help goró, ducmoni no goijjo. Ducmoni no goríbolla bútore din táka fore. Ekzon arekzonore ducmoni no goríbolla bútore din táka fore. Din no táile ekzon arekzonore ducmoni gore. Kiyá? Din no táile bútore jehalot, nofsor gulamiyot, nofsor gulam ói sola fore. Din nai de, amol nai de. Amol táile ukhuwot de muhabbote faiz zai fare. Amol no táile bukz adawot ducmoni loi faiz za manúc. Hotá buijjó bái? Allah pak onarare bála rakók. Milletolla sob somoi mati aiccí hísabe eçé ekkán hissá loi diri. Hosto lage no hono, hosto lagile maf gori dibo. Ar zodi hoó de no hosto cúdu lage de no, tor awaz cúnile no fari de tore tura tura gori félaibolla. En hoó de gile ar awazor dara onora hosto ká faitam, mana gori diba. Zindigilla no matiyum social media dara. Kiyá awazor dara onora dilot agat fadde óile, deite mon no hoó de óile mata ká foitto. Hosto fodde óile cúti loi félai, zindigilla cúti loi félai. Mane mone asé, ziyót táiba to nomaz neri nidda bái. Añí tuáñre hosto di de óile, hé, tuñí ar zubanor dara hosto faiyó de óile, tuñí ar maf gori diyo. Abar en no de ki, tuáñre dhorai, en no hoó. Allar hóuf, Allar dhor hoóidde hotá. Tuáñr cehara dekí beci háraf lage ar. Zodiyo tuñí are héyal no goró, tuáñre héyal goijjí. Manúcor bútoror amal bála óile zaher bála dehá za. Bútore háraf óile zaher háraf dehá za. Tuáñr to biyaram sáti nai, tuñí dura duri goró de dekí. Kintu dekí de tuáñre lat de zeno gundar moto. Tuáñre lat de gundar moto. Tuáñr tahajjud hoçé, tuáñr fañs wokto namaz hoçé, tuáñr zikir hoçé, tuáñr telawot hoçé, tuáñr amal hoçé, tuñí hoçé. Ar fuain zun tuáñr dane bame zun deilam. Zedún fuain tuáñr dane, ine agurar moidde diyé félai de tuáñre. Dane bame, zun tuáñr dane bame fuain dekílam. Fuain unor halot illa bura ká. Namaz hoçé. Tuñí tarár bái añí. Tuñío tarár bái, añío to tuáñr bái. Onorár namaz dua hoçé bái. Ine azir tuli raikko de ar bái mone asé. Ducmon buzor de na? Hono osubida nai, suzug faile ham gori diyo. Añí ejazot di rakílam. To hoóidde hotá gín manile labot táiba hoóidde. Onorá namaz hoçé, zikir hoçé, onorá telawot hoçé, onorá céc ratir handa handa hoçé. Ín aibolla onorá kissú nekkar forhezgar manúc nai, ere bútore onorá asó de, ere bútore unor sohbot táko kissú. Asó de mara to. Onorár bútore bohú nekkar forhezgar manúc nai. Onorár muhaiyomot folana moulovi sáb, folana moulovi sáb. Ducca rat bere duwó uggwá fano za. Duc no tuwaiyó, nizoré cóña banai do, nizor duc, nizor ducor ikká zette hísab lagaiba, foror duc tuwaibar cómoi ar no faiba. Hoinno to no faiba mumkin. Are maincé tába suan no mare na, ekzone febran ka gorer buli gale tába suan mari do na, are ikká no zaiyo, bul goron. Amol goron hoiye. Nizor akhlakore banon hoiye. Zindigir guná ki ki óiye, inore héyal goron hoiye. Afsus lage. Ar solai suli ba dourat, ai dourar moidde dei félaiye onore. Onorar fuasa dei félaiye. Biyagunor héyal gori gori sai, ar cehárar halot hoinga. Theng óite matá foijjonto héyal goijje biyagunor. Din dormor dara hasole. Gótona ki? Onora mujahid? Millatolla ham goriba hoile no de. Gurot de muhayyam kemfot hono osubida nai, onora rul tori diba, enot dóile somosya nai, onorar ki lokal nai. Uggwá tonzimor moidde bibinno rokom rul táke, kiyó bútore zaibo, kiyó baáre zaibo, kiyó ar kiyóre dawot diya nibo, ar kiyó biyagunor kana checking goribo. Bibinno dhoilla fon asé, ere hono ek fonot gorot deri. Tai buli amol eri di, nomaz eri di, zikir telawot eri di. Zodi hoto tuñí deikko naki, no, ere manúic lagai asé. Hon hoikka zor, hon hoikka dor, hon tor hari dibat hor, hon halloi relation, hara amal hon dilla, hara ahlak hon dilla. Inolla manúic dungedde, iín arar hañse, odode hóbor óiye, abar hono hono somoi biccác no laile, ek dakka zaiyóre gurar moidde honnot asé de hóbor loi, sai felai, sai bade hái dibo. Añára muhaimon maze maze zaita tikku tikkiya. Sob somoi no tikku tikkiya zai. Toi añí héta añár bái Moulovi Nasirore goijjí ni, tuáñra zari mari hotá hoibar ar odhikar asé. Tuñí ahér Moulovi sáb hoódde tolle. Tá ainda ziníc cín ehtiyat goriba diriya bái, há? Ar endilla aró zara bái asó, mujahid buli hoi zara asó, nizor amalore bano. Bukz adawoti ducmonittún nizore bori rakó goi. Bukz adawoti ducmonittún nizore bori rakó goi. Ar uoror uoror zimmadar ólore nizor gune zaiyóre hal fuccani nidde, ibar biruddé ibare, ibar biruddé hibare, ibar biruddé ibare, hoto cugol hor. لا يدخل الجنة قتات. Zara cugol hori gore, manúic jonnotot goli no faribo. Cugol hor manúic jonnotot goli no fare. Etolla ziníc iyanottún bori táiba. Cugol hori no goriba. Itar biruddé itar, itar biruddé itar, hal fuccani no diba. Ki hoó de hal fuccani? Han bari gori no diba ekzon arekzon. Dilo iyan hoddin samoyik diba de. Ahér nize bura de, tuñí bura de, iyan dóra háiba. Uggwá manúic zodi ar uggwá manúicor biruddé hotá laga, buziba de, ibe tuáñr biruddé ar ekzonor hotá lagar. Adot iyan asé de. Zeddur faro, nizore nize ehtiyat goro. Hoidde hotát hosto faiyo de na bái, hosto fodde na, ek théngor tolar moidde suma didi, paf didi, maf sai, maf didi, suma didi, maf sai, maf gori. Amolore bano. Maf sai onorattú. Are endilla mara ber gorile gora bái baba, ai. Cukriya no goriba na? Onorare eibabe ekkana hari zari ere ikkat ikkat dekka mutki mari, hoillo uggwá salai tui, bout nofo. Ar badom gora faiyo de, cukriya no goriba na? Ar bútore házaro hoti giya ki nam zani duc asé, nai de no. Añí to insan bocor. Allahr kase dua goriba, Allah zeno aró ekkana bála fot rake. Ar bútore zoto duc asé, ar nise nis nai, ar fise fis nai, ar moto duci manúic duniyait ar nai. Cikar gorir. Allahr kase dua goriba, maze maze aró nosihat diba. Hono osubida nai, nosihat mani solibar cesta goriba, incaallah. E channel ibar subscribe goijjo, ar onorattu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goriba. Ar mazid onorattu hono sual táke dóile comments wagera gori fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onora ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.